Ljudi, promijenili smo niži filter i zvuk je nestao. Nema zvuka, nema ništa, nema brujanja. Kakav je filter bio, evo možete pogledati. Look. Full Mobil One. Mobil One garbage. Pogledajte. Šta je pravilo zvuk? Što stavljate filter, stavljajte manuv i ne bojte se. To je to. Riješen problem. Samo manuv stavljajte, ne stavljate ovi neki glupi mobil, klinac, spavac, ništa to. To je to.